che. Tuin ga sei u hite. RBI hin number khat akoi in, hiche number chu, ijemti a nangma in sum chu na kithot khel a, ahilou le midang number a alut kha tai tiu te. Hiche midang number a alut kha teng le khun mi khenkhat khu aboi a, boi a, alo ne ji jong helou. Bol di jong helou a. Kitung jeng jong kitam oi. Hiti a chu alo ne ji het lou jeh uva don talou ti jong hi aum in. Henge khenkhat chun FIR jong pe nante, aboipi le kah uva chu sum chu mu dia mu lou dia jong kihelou e. Hia chu number thah khat loan kiti le number thah khat ahin peuvin. Hiche number a chu na call a ahile, nangman transaction detail ho chu phatecha na pe ding. Transaction detail, transaction ID kiti ho. Sum ijat na thot ham, hiche ho chu detail tah na pe a ahile, veuvin tin adih e ti uva ahile na sum chu pet pet na na le mu thei ahi che. Hiche number chu ga sei inge ti, kinote doh uvin lang. 1800 120 1740 ahi che. Avel in ga sei kit inge. 1800 120 1740. Hiche number hi phatecha kimelchih u hitin, tulai khang ahi jeh chun, i poimo diu jong ka tahsan in, hiche i poimo nau hi, i suh, henasa koima chan suhkhel lou diu hin. By chance a suhkhelna i nei uva ahile, hiche number i poimo diu jeh a chu, hiche video hi pao dang dang a um nante hinla, i nam mi ho, ei pao tho ho, ei pao he ho dinga chu poimo ka sah jeh a hiche video kahin sem ahi. Ka kipah e, apoimo in nati ahile vang chun na loi na pai jong share na bol in ti chu